Bueno, buenas tardes a todos. En este video tutorial vamos a hablar acerca de un misfire en el cilindro 4, qué es lo que está pasando y cómo te das cuenta que te está fallando en el cilindro 4. Para eso voy a conectar el escáner. Como pueden ver ahí está parpadeando la luz del check engine y la troca está muy temblorosa, tiembla mucho, pierde potencia. Luego en el mofle se escucha muy lenta, miren. Ok, señores, ahorita voy a poner el escáner y van a mirar qué código me da. Y aquí ya tengo el escáner. Vamos a dar en read. Ya lo puedo apagar, ya les expliqué ahorita que me dé los códigos. Está leyendo ahorita. Me está dando dos códigos. Ok. Sale por abajo ese read. Y ahí tengo el 304, señores. Para que no digan que les he hecho mentiras. Ok, ya tenemos el código y cuando realmente te esté parpadeando la luz del check engine, que tienes un problema grande y necesita ser atendido, porque con estos misfires gastas mucho combustible y con el tiempo se puede pasar a mayores, se puede descomponer tu auto, troca, lo que tengas. Ok, que cuando ya tengas esta luz encendido así, tienes que chequearlo. Ya como pudieron ver, ya les enseñé, la troca está muy temblorosa, pierde potencias y gasta más combustible, gasta lo triple o doble de combustible. Así que siempre esto se tiene que atender, porque realmente algo está fallando. Como pueden ver, ya les enseñé qué es lo que, y realmente pues es lo que que está faltando encendido en la mezcla de aire y gasolina en el motor. También puede ser por la ausencia de chispa. Así que necesitamos chequear bujías, cables, bobinas y a ver que haya buena chispa, o saber. Pero yo ya de perdido sé que el problema lo tengo en el sensor 4, el 304 es en el cilindro 4. Yo ya sé que el problema lo tengo en el cilindro 4 y ahorita voy a chequear eso. Son problemas que pasan y a veces se pueden solucionar todavía y a veces ya no. Pero antes de que pase a mayores, pues pueden chequearlo ustedes. Necesitan tener un escáner o ir quitando bujías o cambiando bujías de un lado a otro, pero desconectando las bobinas. Pero a veces no te va a ayudar eso. Para eso ya sé que tengo problema en el cilindro 4. Hay que chequearle ahí la bujía, el cable, chispa, y a veces chequear los inyectores. Si no, después pasar a compresión, a chequear chequear compresión del motor. O que no esté, que también a veces ya cuando ya ¿cómo se llaman estos? Se me olvidó el nombre de estos. A veces trae unos sellos
ahí en el cilindro, pistones. A veces los sellos de los pistones se vencen y hay que cambiarlos. También eso puede ser. Pero para llegar a eso ya es trabajos más caros o trabajos que cuestan más dinero. A veces uno no los puede hacer, pero como les digo, siempre ahí dice que puede ser por falta de chispa. Así que pues vamos a ver allá enfrente qué podemos hacer. Vamos a chequear. Ya sé que es en el 4. Ahorita vamos a enseñarles y qué solución tuve que hacerle para que miren y que sí cambia. Ok, ahorita voy a cambiar la bujía o voy a chequear las bujías, cables y todo eso y ahorita continuamos. Bueno, continuamos en el video, señores. Ahorita voy a mover estas mangueras para que puedan mirar. Ok, miren, el problema, mira, aquí está el cilindro 4, es este es el 2. Ok, aquí está la bobina, miren. Ok, lo que yo hice fue que cambiar la bobina a esta bobina, a la 4. Ok, y vi que no se cambió en el escáner, no cambió el misfire al 2, así que la bobina no estaba fallando. Después chequeé los cables, también cambié un cable del 2 al 4 y también chequeé que el problema seguía. Después cambié la bujía del 2 al 4, la cambié así una a la otra y me di cuenta que realmente la bujía, en la bujía sí me dio el problema, y eso que marcaba, y eso que estaba dando chispa, estaba dando poquita chispa, pero yo creo que la bujía venía un poco venía defectuosa o algo, y eso es lo que pasó. Y ahorita aquí tengo la bujía en el lugar, por eso marca aquí está, miren, ahorita la voy a quitar. Aquí está, y aquí está este es el 2, este es el 4, este es el 6, acá está el 6, miren, está el 6, y ahí está el 8, porque este motor es de 8, es 5.3, es una Chevrolet Suburban 2006. Ok, ahorita voy a desconectarle y me voy a sacar la bujía. Miren, ahorita la voy a quitar. Siempre para los misfires hay que chequear las bujías, que haya chispa, porque normalmente eso te está indicando que en un cilindro no hay chispa normalmente, ¿va? Por ahí empezamos el problema. Ok, y aquí estoy en el 6, mira, porque aquí está, este es el 2 y este es el 4, donde ya quité el cable. Ok, vamos a sacar la bujía y está un poco como dañada. Y ahorita voy a reemplazarla por una nueva, para que miren. Y a veces compramos partes en el internet porque están más baratas, pero realmente las partes no salen buenas. No sé en qué esté, pero miren, aquí está la bujía. Esta es la bujía vieja, esta es la bujía que y la compré nueva. Miren, y acá tengo la nueva bujía. Aquí la voy a poner porque
Mira, aquí está la bujía nueva, mira. Aquí está, mira. Compré una de la Iridium. Siempre pónganle las bujías originales. No usen bujías no muy buenas. Usen las Iridium. Son las mejores, son las siempre pongan en las que lleva el carro para que no anden batallando. Duran más. Bueno, aquí tengo la bujía y este es el problema. No está dando buena chispa esta bujía. Mira. Está media dañada ya, mira. Mira si lo miran. Y como que no pesa, como que esta bujía como que no pesa igual que esta, que la nueva, mira. Como que yo pienso que viene mal de fábrica. Miren, aquí tengo las dos, la nueva y la vieja, la que ya estaba. Y todas según yo las compré, igual todo el set. A veces también son las partes que venden y uno las agarra más baratas y te va a ocasionar ese problema. Y luego se mira cuál es la bujía vieja, se mira negra, mira, porque pues ahí teníamos, mira negra, y la limpié un poquito porque estaba más negra y llena de aceite. El problema que es que esta bujía a lo mejor venía defectuosa, pero todas las compré nuevas en el internet y realmente a veces no. Bueno, y aquí está la nueva y se la voy a poner y van a ver después que ese es el problema. Realmente esa funciona, pero no está dando buena chispa. Lo que quiero darles a entender. Y aquí la estoy poniendo para que no digan que... Y van a ver que la voy a apretar. Y voy a ir a prender el carro. Y la troca ya no se va a calentar. Ok, ahorita la voy a apretar. Pero siempre chequeen la chispa primero. Para los misfires siempre chequean la chispa, chequean las bujías, reemplácenlas si es posible. O chequen si tienen escáner, pues sáquenlos de ahí. Chequeen con el escáner. Chequeen las bujías, muévanlas de un lado para otro y si se mueven. Ok, ya la puse. Estoy viendo que no quede floja o algo. Ahí está. Ok, voy a dar una chequeadita porque como que no me aseguré bien, pero por si las moscas ya no quiero andar con estos problemitas. Ya está apretada. Ok, ahora sí ponemos el cable. Mira, aquí está. También chequean los cables también. A veces también son los cables. Entonces, quiere decir que no hay. Ahí está, ya soy yo. Está el 2. No, el 4. Así que tengo en el 4 y acá está el 2. 2, 4, 6, 8 y acá están las demás. Ok. Ahorita vamos a ir a chequear allá enfrente a ver si se quita. Vamos a ver. Ok, señores, ahorita vamos a emprender la camioneta y a ver qué hace. La camioneta ya jaló mejor, ya no tiembla. Mira. Quiere decir que el problema sí se resolvió.
Ya no tenemos el problema del misfire. Porque nada más lo prendía y prendía el aire y empezaba a temblar. Ahorita ya prendí el aire, miren. Ahí está, miren. Y si pueden ver, la troca ya no tiene mucho movimiento, miren. Pueden ver, ya la troca trabaja estable. Y a este ya nada más hay que resetearlo y chequear qué es lo que está saliendo en el escáner. Lo podemos resetear y volverla a prender y a ver qué hace. Ok, vamos a escanearle aquí. Vamos a darle en read. Ok, vamos a darle en read. Ahí está buscando los códigos. Pero cuando tienen luego los misfires, luego va a prender. Va a empezar y ya, si pueden ver, ya la luz ya no parpadeó. Eso indica que ya no tengo el problema. Mira. Ok, pues, pero ya no está parpadeando la luz. Eso me indica que ya no tengo el misfire. Ya nomás es resetearlo para que la computadora ya lo borre. Ahorita lo voy a resetear para que ustedes miren. Ahorita era. Ok, estoy reseteándolo. Ok. Ok, ya se reseteó, mira. Ok, ya que ya se reseteó, miren. La luz desaparece del tablero. Y ya no me está marcando nada. Ahorita la voy a prender. Miren. Ahorita te va. Y acá, mira, ya está marcando que ya se reseteó, mira. Miren, acá está conectado el escáner. Miren. La troca ya está jalando estable. Miren. Y antes nada más tardaba como 2 minutos, aunque lo resetees. Cuando tengas un problema de misfire, va a prender luego te la va a detectar la computadora. Es aunque lo resetees, luego a los 15 o 30 segundos te va a prender luego. Miren, ya aquí casi llevamos como 1 minuto más y ya no prendió. Y el carro ya está funcionando correctamente ya. Miren, y el aire lo puedo poner a todo lo que da. Miren, se ve si oye en el aire. Y antes cuando tiene el misfire, el carro va a acelerarse más. Como que va a temblar más, va a perder potencia. Ahorita ya más me marca que tengo problemas de las llantas, pero eso ya no tiene que ver nada con el motor. Miren, ya llevo más de 1 minuto, ya debería de haber prendido si tuviera un misfire, porque eso luego prende. Eso no te va a durar. Y pues ya chequeamos en el escáner, miren. Y lo estoy dejando un rato para que miren, porque ya saben que luego los misfire van a reprender luego va a parpadear la luz. Pero hasta la fecha, miren, nada. Y siempre el misfire es que a veces ahí se falta, no está pasando bien la corriente o no tiene buena chispa las bujías, así que siempre vayan a eso primero, no en todos los casos, porque no tiene que ver en todos los casos. Y lo tengo aquí para que miren un rato, ¿verdad? Para que no crean que estoy echando mentiras. Miren, como pueden ver, ya el carro jaló bien, ya no tiembla.
Está trabajando como cualquier carro ya normalito. Miren. Y también cuando tiene el misfire, nunca va a estar estable. Las revoluciones por minuto se van a subir y bajar, subir y bajar, subir. Y este ya miren, ya está trabajando estable. Ya ahora sí está normal. Así es ya cuando también otra forma que te vas a dar cuenta cuando tiene el misfire se va a subir casi hasta 1000 revoluciones por minuto o se va a bajar poquito más de las 500 revoluciones por minuto. También hay que ser vivos en eso, ¿eh? Luego te das cuenta cuando sigue el misfire y ahorita ya no prendió, mira. Nomás que a veces hace falta el reseteo para que se borre el código. Como sea, la computadora tarde o temprano lo va a borrar, pero nada más para más seguridad y quede bien el trabajo. Así que espero que les sirva este video. Como vieron, ya tardé 3 minutos y ya no hubo nada y de ahí está trabajando estable, mira. Así que espero que les sirva este video. Suscríbanse, comenten. Gracias por mirar el video. Gracias a todos por apoyarme. Saludos, bendiciones a todos. Y si en algo, pues yo también no soy muy perfecto en los videos, ¿verdad? Yo también a veces cometo errores. Pero ustedes también me pueden corregir si en unos casos estoy mal, ¿no? Yo también entiendo. Pero miren, mira, ya la troca trabajó estable y está prendido al aire y todo, porque siempre cuando tienes un misfire, cuando prendes el aire, va a temblar más el carro. Y ya ahorita ya no. Así que ya llevo casi 4 minutos para que miraran. Ya no prendió nada. Miren. Así que espero que les sirva el video. Suscríbanse, comenten, saludos. Bendiciones a todos. Bye.